küçülür, evet. Evet. Onu niye götürüyor? Su aldık mı yanımıza? Ben kendim Gel değil ki. Hadi gel. Çok uzun değilmiş. Baba anneme bir bakar mısın? Acaba? Geçin bakalım. Kalenin bir maketi o. Gittiğimiz yerde gördüğüm kale olmasın? Evet. Geç canım sen. Hı? Yazıt onlar. Yazıt. Çok güzelmiş. Kabartma. Baba müze çok güzelmiş. Evet. Hı? Ne için? Evet. Işıklı. Güneş geliyor. Aliye, orayı gördün mü kızım? Bak o aslan. Oraya yaklaşalım. Hayır, oraya geçilmez. Aslan, onlar artık eski olduğu için bazı yerleri dökülmüş kızım. Bunlar kalıntı, yer altından çıkarıldılar. Kızım sizin içeride olduğunuzu şey yapıyor işte. Ola ki belki görevli varsa takip etmek için. Anne enerji topu. Bir de bunun inişi var. Baba ne için çekiyorsun? Göl manzaralı kale çok güzel aşkım.
Hı? Baba bak baba ben şunları Lahit işte. Piramit mi? Lahit. Ben bunları şeye benzettim baba. Ne biliyor musun? Mısır. Kral ve hizmetkarları diyor. Burada öyle bir şey varmış. Bak burada hizmetkarları varmış. Ben bir şeye benzettim baba. Bak aslan. Bak komple burada hep figürler var bak. Orada eski zamanlarda kimler yaşamış? Ne bileyim ben kızım, bir sürü şimdi şey var. He? Çantamda. Kimmiş? He? Fırtına tanrısıymış. Hmm. Fırtına tanrısı. Annem ben selam verdim anne. Yazdım ya. Haşef. Ya camdan açık baba. Bakalım mı? Babamın yanına gitmek istiyorum. Yukarıda yok böyle. Yürüyün tamam. Biraz sola doğru yalnız. Aşağı kadar merdivene. Dikkat edin, kayabilir. Stabilize taş var. Benim babam. Yavaşım. Yürürken ben. Anne tamam in. Bak burada gösteriyor, açıklamasını yapmış şeylerin. Lahitlerin. Yelkenli savaş gemisi ve hayat ağacı ve keçiler. Bak yine aynı figürler burada. Aslana benzer aşkım. Ya da kaplan, yani işte bir şeylerden. Kedigillerden. Burada da aynı bak, bir sürü şey var. İçeride lahitler var. Hangisi bebeğim? Keçiler işte bebeğim. Keçi. Evet, keçi onlar. Anne sen çıkamıyor. Gerçi bunlar daha belirgin. Burada da aynısı var. İnsan yüzüne benziyor bu. Hı hı. Evet, o burada şeyleri vardır. Bak yine giriş şeyleri aynı. Aslan. Hepsinin. Aynen. İnanışlar hep emziren tanrıça mesela. Bak orada figürlerin içinde. Ayı avlayan kral. İnsanlarla güreş yapan kral. Tasvirleri hep. Burada var hep. Hadi arkadaşlar devam edelim. Hı? Evet, böyle dönüş yapacağız. Şu kuşları görüyor musun karşıda?
Onlara ses çıkar mı? Bulduk diye. Suya. Su vereyim mi? Hı? Su. Serin bir şey. Nasıl? Sıcacık olduğu için de. Nuray. Merhaba de. Bu taraf benim olduğum taraf. Geç önüme. Efendim kızım.